NSS pu ke nangtum ta arjulong thailo mane sita NSS pulote pilo. NSS pulote isi subject si nangtum chiniji mane sita ahok ke ahok lo, isi subject lo. Sita dak pen itum penang an kethekponji ason longpon tahai. Athe ke NSS ke isi social service system, lasi jongsi nangle dojoi ason hoi pulote nang monit atum pen lam chingkidun thek-o-e pulote laso subject enlo pulote nang ason along along kedam ning do-o, lasi dak pen nang chinidunpo kosonsi monit atum pen lam kachingki kima. Anke ansose benefit ta do-o lang. Sita lahai abangke monit nangthanponbompo, non abangke netum college pensi Silchar kedam NSS festival aphan. Lasi non NSS festival kopilo ma pulote non nanglang, non chinipo dei, nanglang non. Non abangke di breakfast chonsi vanglo ya. Pada ya di me ya. Ya. Oh. Dak lo ya, donangpo ya. Abang ya, anke breakfast chopo pulo ya. Dak breakfast along pilo ma do pulote, ekta buti do, anke la butter, anke labang, ये हमारा दोस्त सिक्किम से। कैसे हो? बढ़िया ना? और ये ब्रेड है और ये केला है। पाँच चलो। Non abang chotanglo anke. Non abang lamso pen kedampo bo. Pon. Chumi ma chono. Chumi lo di. E point krang krang krang. Bang jangchit di. Tani epok arlo hedi ekdom sai muthap thor teng no. Chodor di pinang ni. Non abang hedi dak la NSS ason event kedo ya dai si dolo ya. Non yo decoration lok lo ya. Yo, a hall ta thepik ya. Decoration ya. Oi, oi, itum dak le yo kelun nangpo yo. Dak le itum perform nangpo yo. Jon la perform thei ma itum. Ha? Oi, perform thei ma. Chalo, phone chot krai no nang kalu. Non abangke di anke, eman chedamthupo, room chedamthupo ba. Non abangke. Ako room chedamthulipo non abangke yo. ये देखो क्या है। हाँ। आप लोग कहाँ से हो? सिक्किम। सिक्किम। हम लोग असम से। Non abangke room lo de, room puta room dolo. Puta room dolo yo, thepik. Wah. मजा आएगा ना फिर। Non abangke ako anke nanglengthulo yo dak room lo. Non abangke alomso rest langlo, penap pensi program ma chengthu, mat pini abangke rest time thu. And the name is John Cena. Non abang ako an cho han vangthulo. Penang an chonghongdet pen mo pen non an abaji paklang to. 2:21 halo yo. 2:51. 2:51. 3 o'clock plengpo, to dap ko-an lo itum, 10 malom ne ko-an malom pen chobo. Hala breakfast. Breakfast lo bede, to the the anke bread duita, butter, achit so thik bang. Anpar ke, an chalo. Hala, buti ekta, buti ekta la an chalo. Palang bang unlimited lo. Yo, non abang an chalo yo. Non abang dak ke room ke shift lo yo. Kit sala. Ke non abang ke ajo lo. Ke an non ta longlelang, non abang time lo pote 8 lo non. 8 right lo. Ke chodap long fry ne, chodap long der ne, anta mo 3 baji si cho. Nanta posel lo. Non abang ke dak netum abang ke hem room arlo hedi. Kangni ong si hedi non abang ke hong ke bang nangkejuilo. Di, son lo yo dak pen yo, balcony along pen dak pen langlo. Dak garden bonai me-oi ho. Yo. Ekdom mepik ke dak lo building lo second floor along si do netum di. Dah. Anke la pu toilet dam lang so anke toilet ta brand o dak ke langlo. First time netum toilet nangpakleng. Washroom lo lahai de yo. Dak abang e pulo bade dak e face ta chelang te yo, aram si le yo. Mehang klang pame, klang pame le, mehang klardak, klardak lo. Mane toilet room dopik ya yo. Non abang bus chonghong lilo ya. An chodampo pulo. Lunch time lo non mai. Lunch. Oh, dinner pu bang. Thi. Non abang ke a bus an kachonghong ma bus abang vangvedetlo yo. Non abang akeng pensi dam nangrelo yo. Jinso me malo. Yo, akeng pen. Kahailo lang dam ning. Nihan talo, nihan nangjinso pon nangpo, ne talo kedun ning hailo lo yo. Chungkreng lap lo yo. Ing-om ave lap lo. Thiro yo. Mo pen pisi chepaklem mir ma pu. Dak le yo. Assam University. Ke non abang dambomlo. An kangchir lo. Dak abang ke light pakar kedet. Assam University Silchar pulo bon. Bang asonte. Pinpo. And non pini abang ke hadak netum abang ke ok chodamlo, ok tho. An chodamlo. An chodamlo, hala dak abang ke ok mane pu abang ke paneer si edi ithan than nangron chomchom lata paneer dani nephan an tho three. Lahan e tinta do yo long. Kalang. Lake ekta ta long. Anke lata aphi thekdam thu ta lata long. Ne abang si ekta ta longle. Aphi thekdam hode athan ta thechet. Kechengko ke ne ke pha-ok tin kok lo ne kechengko ke. Aphi abang ke kechengko ke la thik rim po thek ta bi. One vet ta. Pining last January ne hem le do asonte, hem ke pining last January di, pining last December. Oh, last December. Last December 2025 apor beke ok cholongji apotlo. Sita ne hem pen vangji apor ma ok cholongledetlo yo anke. Dak ok le choingtung te. Yo, ok pachori yo. Ne hem ta sari ok nep lap lo bang. Anta. Thik lang lo bo. Lasi hem le do asonte di ok cholong le. Apor beke jongsi ne to pini nani le kejui dam pusi ta lata ok cholong dak anke campus along pen dak room along pen ta hong te longle pu. Koson anke ok ta chui pusi ta chonam dam longlelo. Ha, alang mena atum le ok ta nangkhovai ta kali. Ama bur detlo pini ke. Ta non abang hem damlo, choklo.